iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag ngal daw kada kayo amin, patgan mi adumdumngeg. Ti pakasaritaan nga inta ikan biyagita, ket nagapo iti pagayam, akayat na ti agpailinged itinagan a Victor. Ngamsakbay na, makablaawan man pay da sa Rodolfo Sodaria, ni Ma'am Lerisa Flores, ni Ma'am Calaramo Mirasol C, kastamatan kada Ma'am Marjorie Ayop, ni Ma'am Cora Tamo, ni Sir Rafael Medrano, ni Ma'am Army Lianto, makablaawan met ni Ma'am Sweet Scorpio NN, kastamatan ka ni Jonor Matote, ni Ma'am Dalyasat, ni Ma'am Jamaica, ni Ma'am Avelina Belen Francisco, ni Ma'am Death de la Cruz, ka ni Ma'am Zenny Talindan. Naragsak ngayon kay panagdangdangeg kakabsat. Sapay kuma, tadi kay tumauma adumngeg kadagiti sumarsarunupay a drama tayo. Agan-annad kayo kumakanayon sa dinuman a lugar ti ayanyo. Intay man sublian abasaan ti surat ni Victor. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, umuna ti amin kablaawan kamanpay iti naragsak ken na bendisyon nga aldaw, kastameten kadagiti padak adumdumngeg. Kidawak nga ilingid na kumalatan itinagan a Victor. Tubuak ti Nueva Vizcaya. Manipod idi naaddaanak iti pamilya, awan sa bali nga arapaap ko no di ti maikak ida iti nasayaat a panagbiag. Inmadayuak nga rod tapno mapan agtrabaho. Naggaget, nagananos ken nagsakripisyoak tapno makaurnungak ket makarugi kami iti basit a negosyo nga iso ti pangrugyan mi iti asawak iti kasta ket jakton umadayo kadakwada. Rugyak nga roden ti agsalaysay. Nailabak amin ang akortina, Joyce. Agraman dagiti bedsheets, punda ken ulisyo. Agyaman ak unay, nanang. Pasensya kayon ano da kayon tinaglaba kadagita. Ay na, awan anyaman na. Basta para iti manugang ko anak agad, nasingpet, ken responsable nga ina ken asawa, ti kakaiso na nga anak ko. Ay na, nasubraan yung sakit di tinang idayaw kanya kananang. Sigurado nga adumanin ti pasalubong yu kini Victor. Ay na, adaman ken awan ti pasalubong na. Okay lang kanya balasan ko. Tinapatag ket makaawid ana salunan. Sigurado akailiw unayen ti apukok ti amana. Launay ananang, iso nga rod nga aramidak mat amin akabaila tapno makatulong kini Victor. Nasken laang nga agsalo kagak. Itikas na, mapadakkel ko mattoy bakery kan karinderya. Numabalin, jak ko man palubusan nga agbarko. Kaasi mat ti asawak nga agtrab-trabaho iti adayo. Ay na, talaga akasta ti pamilyado anak ko. Masapol nga agsalukag ken agsakripisyo para iti masakbayan ti pamilyana.
Insan Joyce, tirumbangken ka, naka-beauty rest ka niya. Kasano ako mangay ang maka-beauty rest, ket nakaad-ado matirumbang asikaswa. Masapol apal pasag amin dagitoy. Itikas na, maornos to inton sumangpat ni Victor. Ay na, nagagat ka talaga insan. Aywan, kaano ayat eksakto nga isasangpat ni Bayaw. Tailo tuwak tumal iti agkakaimas aputahe. Nalabit nga adda dito yan inton may kadwang aldaw, insan. Okay, insan. Agluto akto iti special at chicken barbecue. Kantay paborito ng adobo apata. Magustuhan ng talakit di dayta, insan. Siyempre amumat anaimas ti lutok insan. Katuan alain ka ay akok dito'y karendarya, na saan ka analaing agluto. Hustot ako na minsan. Ala, panawan kan ditoy. Tapno malpas mo dagiti aramidang. Ngam siguraduam ang maka-beauty rest ka. Sakbay asumangpet ni Bayaw. Iti kasta, mapasarunwan maten ni Kayla. Sika talaga, insan. Pudnumat, saan ka di insan? Rumbang nalaang nga ikan yung maten iti ading ni Kayla. Anya? Makabanog man. Kunakmat ngamin kan ka nga already ka nagisagana, bakit? Ay na, apay ajak agsagana. Kat amumat nga ado ti umay no kasto asumangpet ka. Mabalinsa mo nga kandidato akas kapitan, bakit? Lakay. Hmm. Manipod ita. Rogyan tayon tagtipid. Nasken nga agurnong tayo. Jakmat kayat nga agnanayon ka nga agtrabaho iti barko. Mabutbutengak no kasya adi ka makontak iti mabayang. Ay, katagpada tala nga, bakit? Angam sa nabali. Maudin da ito nga ipapan ko iti barko, iti umay abulan. Ay nalakay. Kasangsangpet mo pa'y laeng. Ngam ti pa nagsublim manin ti bagbagam. Mabalin ka di. Saan pa'y laeng aday ta ti pagsaritaan ta? Ay na, agyaman unay kadagitoy anak ko. Awan na niya man na, nanang. Talaga para kada kayo dagita. Agyaman nakmut kada kayo, nanang. Gapo iti pa ng tultulong yo ko ni Joyce. Kasta matin kani kailang apo ko yo. Ay na anak ko, obligasyon ko da itakas lola. Kan may sa, naragsakak ang mga asikaso iti kakaisuna nga apo ko. Ay, uwan gayam, nanang. Ada gatangan mi adagayin ton bigat. Pangipatakderan mi ko maiti oray basit hardware. Tapno manayunan ti pagbirukan tayo. Plano kami nanti agforgod inton umayatawan. Jak to nagsubli ti barko, iti sumaruno a panagawid ko. Ay na, nasaya at ba't no kasta anak ko. Oray jak napadas ti nagtrabaho iti balasiw taaw, amok anarika. Ay, nakunayon, nanang. Kas ita, adda kalaeng ditoy, inton madamdama, adda kan tumanen iti barko. Nasaysaya at matlaeng agpaiso, no agnegosyo kayo. Iti kasta, agdeden na kayo asang kapamilya. Agan-anad ka kumaakanayon, lakay. Uwan ka di ba kahit? Awan ti rumba nga pagdanagam ko nakmet. Victor, Da kayo iti anak ta ti rumba nga ganad. Nangruna, katawan kadwayo lalaki di ti balay. Kinabilak gamit ti dubalak ti mindor, kanti kusina. Di ulip-lipatan nga ilak. Nangruna iti rabi. Narigatan. Ang mga numasalisyan da kayo dagiti agtatakaw, ha? wan lakay. Kan di mo baybayan ti anak tawan. Wan lakay. Awan ti rumba nga pagdanagam iti anak ka. Ikarik, di ako nagsubli pa iti sumaruno a panagawid ko. Agdeden na tayon. Kumusta kayo dita, bakit? Victor, Hmm, adi bagakan ka.
Anya day ta? Masiko ka. Masikog ka kunam? Wan. Mano abulan? Talo abulanan. Kamo dyanan na. Adamot laangan adi ni Kayla. Apag guston to intun bumaba kay ti barko. At danton pabunyagan talakay. Wan bakit? Agan anad kayo dita. Agpatulong ka kanina ng kadagiti trabaho dita balay. Hindi ka o nagbambanog. Ni Riza, isupay lang tibaon mo ang mga sikaso kadagiti negosyo tayo. Wala kay. Awan rum ba nga pagdanagam. Saan mat aday ti umuna pa nagsikog ko. Basta tikayat ko, agbalin ka na salon at. Itikas ta, nasalon at tumot ti ipas ngay mo. Bakit? Ay, makabando ka talaga, Pards. Imbag ba dyan mamok? Kasla ka ano lang, hindi nagsubli. Ita agawid manan. Among Pards, magagaran ako ng agawid. Talaga ka di ka nagsubli, Pards? Saan ang pare Alex? Ay, sana all. Ano pa yung gamin ti utang mi ka ni misis ko? Isa kasapulak tagtrabaho. Sana bali pare. Makabayad kayong tumitlain. Iso nga ano sampay la tagtrabaho. Sa bagay Pards. Into no may alawas ang tipan nagawid mo. Sana ya? Uwan pare. Into nagawid hak. Agkita tantumat. Wan? Ha? Ay kit uwan na pare. Dahil talaga ayam. Agkita tantuman? Uwan pare. Uwan kayam. Naganak ka din ni misis mo? Uwan ka ron. 2 bulan ang ti anak ko. Pabunyagan minton. Apaman na makaawid hak. Apay nga doon tao dito'y balay. Apay nga ta. Ninanang tayo siya. Adamat pulis dito'y sangot ti balay. Sir, anya ka dito mapaspasama. Pasensya kayon, sir. Ang bawal kayo dito'y. Sir, balay ko na ito'y. Da kayo gayam ti asawa ni Joyce Villanueva. Wen, sir. Pasensya kayo kuman, sir. Apay ka di, sir. Nanang, anya tinapasamak. Anya tinapasamak ko nak. Ti asawam ni Joyce. Apay, anya tinapasamakan ko nanang. Anya tinapasamak. Sir, pinatay na ti asawa yo. Anya ti kayo asawan, sir. Iti initial nga investigasyon ni. Panagtakaw ti motibo da. Sigun iti inayo. Ano na iti mapukpukaw akagawahan iti unang tibalay. Sana. Panagkunak. Ket am mo. Wano na iropaan ti asawa yung tagtatakaw. Isungay na ramin na ti kastoy. Sana. Sana. Temo, ang dinan na tayo itinal daw na makaawi na. Ingkari ka dyan kung nagsubli ti barko. Ngam apay ang asto'y tinasang putak. Apay nga ka dita. Apay ang nakalungon kamutin asin ang putak. Kasanupitan na kiti arap-apta. Kasanupitan, Joyce. Nanang, apay ang asto'y tinapasamak. Apay at ti pa asawag tinakapasamakan ti kastoy, nanang. Tsaka mo, anak ko. Tsaka mo. Nasingpit nga asawa kan ina ni Joyce. Ang apay ang asto'y tinapasamakan ko, anak. Awanan ti maaramitan tayo, anak ko. Naskan nga awatin tayo, nga awanan ni Joyce. Nanang, Sapay kumata matilimot lang at akos tinangaramit iti kastoy kini Joyce. Pagyamanan tayo lahat. Kaputasaan na ngayon raman dagiti apo ko. nagsakit. Nagsakit, nanang.
Diyak makalun nga wanan kasawak. Nanang, Nabartag ka manan, anak. kasapulak ti arag. Tadyak makaturog. Talon a bulan tinapalabas. Ah. Manipod na itabon ni Joyce, anak ko. Ah, Masapol ngagbalin ka, anatipkar. ah, Laglagi pa nga dapay dagiti anak mo. At dadagiti negosyo yo. As inungay ti mga sikaso kadagiti ay nukas tamlat ta na kanayon. ah. Sayang mo't dagiti nagrigrigatan day ti Joyce. Pundaryo nga agasawa dagiti ay anak ko. May bagayo ti kasta nanang. Tasana da kayo ti aday ti sitwasyon ko. Victor, anak ko. Dengged na ko ha. Daytoy kat sana para kanyak. No di kat para kan kadagiti anak mo. Ano na kiti arapa aming agasawa? Ipabunyag ni kumapay ti anak ko. Nadanunak miten nakasjay tinapasamak iti asawa. Ita, ibagayo no kasano nga aklunan. Kalipatan kami na kita. Kasano nga nanang? Una yan ti anak ko. Nabarbartag manan. Ag kaiwara dagiti bot iti arak dito'y salas. Ay, Victor. Victor, anak ko. Ay, na Victor. Kita man. Nakawarwara dito'y salas. Naangot ti arak kan sigarilyo, anak ko. Pasensya kayo, nanang. Anya ti plano, manak ko. Agnanayon ka dilat na nakasta ka. Victor, uray pa'y inumam amin nga arak. Awanan mabalin tayo, anak ko. Saan tayon ama isubli pa'y tibiyag ni Joyce? Ngamsi ka, si bibiyag kapay laeng. Kat kadwam dagiti duang anak yo. At dapay rason tapno agbiag ka, Victor. Nanang. Numakit kita na kaitan ni Joyce. Saan amaragsakan iti kastangar aramidem ita iti biyag mo. Masapul nga ituloy mo ti panagbiag mo, anak ko. Ag-move on ka. Dagiti arapa apyokin ni Joyce. Mabalin mo matlata atong padan dagijay kadagiti apo ko. Kan maysa, laglagi pem amaysa kang ama. Kasapulan da ka dagiti anak mo. Agsubli ka manan iti barko ko ng Victor. Wala nang. Ibatik pa ilakada kayo nagitiubing. Awan parikot iti dayta anak ko. At damot nila ni. Tinao di akabsat ni Joyce. Iso pa ilaang tikadwak ang mga iwan kadakwada. No lakit di tadisidido ka manan nga agsubli ti barko. Wala nang. Ang mga nunalaklaka ka makalipat. No adak iti adayo. Kaya makumikumak iti trabaho. Ay, sikat ti makaam mo, Victor. Basta siya kas iti sigod. At daaklat na dito ay tapno sumuportakan ka, anak ko. Agyaman ang iti panangawawat yo. Kaya iti pa magbagayo. Aramidak ti amin nakabalak. Tapno makalipatak.
Katong palak dagiti arapaap mi iti day di Joyce. Babahan ka dagiti anak mi. Aramidak dagito yung inspirasyon. Amang sarangat ka dagiti panubok iti biyag para iti napintas ang masakbayan. Miss F, permi asaam tinariknak edi. Panagriknak kat kaslaawanan serserbi pay tibiyag ko. Pinababasol ko tibagik iti daydi a napasamak iti asawak. Ngem husto unay ti inak. Adda akpay abiyag. Adda pay dagiti anak ko. Masapul nga rod a bumangunak kat sangwak as ititibker dagiti panubok tibiyag. Intuloy ko nga rod ti nagtrabaho kabayatan ti panagadal dagiti anak ko. Ita, addan iti maudi ato kad ti kolehiyo ti inaunang anak mi iti daydi Joyce. Adda meten iti second year college ti Adina. Nga magingga ita ket saan pay anatiliw ti nangaramid iti kasjay iti asawak. Saan naman ang mapadasan ti madusa ditoy rabaw ti daga, patsyak nga dantupan nakadusan na iti pagarian ti Diyos. Aging galangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay, tiing ka pa ng yornos para iti pan nakaidrama, tuy padas ko. Tuy pagayam mo, Victor. Ken ka pagayam, Victor. Na duma-duma aparikot ken panubok ti biag ti intay mapadpadasan. Amin tayo ket agdaldalan kadagita abanag. Ngem di na tay ikkan ti Dios iti parikot ken panubok adi tay kabaalan asulbaran ken paglabasan. Ngarod, aramiden tayo ket di daytoy nga inspirasyon tapno agbalin tayo anatibker amang saranget kadagita a panubok ti biag. Dawatan tayo ti tulong kan panarabay ti Apo para iti napinpintas pay ang masakbayan. Alakas tan pagayam Victor, ket pagyamanak unay, tiing ka pa nangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.